Loron di'ak ba telespetadores GMN TV no ouvintes Rádiu Nasionál FM 101.1 megahertz. Benvindu mai iha programa Haburas Vida Espirituál. Hamutuk fali ho ha'u Padre João iha epizódiu 720. Iha epizódiu 720 ne'e, ita sei reflete kona-ba perigu husi moris kontente iha ema seluk ninia terus leten. Tau ita-nia reflesaun ne'e sei bazeia ba iha livru Profeta Amós nian, kapítulu 6, versíkulu 1a, versíkulu 4 to'o 7. Duni maluk doben sira, Profeta Amós hakilar hasoru sira ne'ebé hakmatek iha Siaun, no sira ne'ebé la triste tanba povu ninia destruisaun. Entaun iha segmentu ida-ne'e, iha leitura ida-ne'e, Profeta Amós halo krítika sosiál ida ba ukun-na'in sira iha ninia tempu. Nia kondena líder sira no elite sira iha nia tempu ne'ebé moris luxu, enkuantu ema kiak sira moris iha terus no susar nia laran. Ne'ebé sira deskansa iha kama di'ak, hemu tua, la'ós ona uza kopu, maibé sira hemu tua uza mangkok. No na'i-ulun sira ka líder sira, elite sira, kose sira-nia an ho mina-morin di'ak sira. Maibé sira ignora povu nia terus. Entaun Maromak nia liafuan ne'e la'ós de'it istória antigu nian, maibé nia ko'alia diretamente mai ita iha ne'e, iha Timor-Leste tempu ohin loron nian. Bainhira ita rona Amós, ita kuaze bele imajina katak nia ko'alia ba ita-nia sosiedade. Nia deskreve hela líder sira no elite sira ne'ebé goza rikusoin, konfortu no priviléjiu, enkuantu ema baibain lori nahai ne'ebé todan iha moris. Iha Timor-Leste, ita haree perigu ne'ebé hanesan. Ita haree líder polítiku balun foti desizaun sira ne'ebé asegura sira-nia konfortu rasik, maibé la rezolve povu nia sofrimentu loloos. Kestaun kona-ba pensaun vitalísia tomak mak ezemplu ida. Ita-nia líder barak, ou ita-nia líder balun, goza benefísiu sira ne'ebé garantidu ba moris tomak, maski servisu ba tempu badak de'it iha kargu. Enkuantu sidadaun barak luta loron-loron ba nesesidade báziku sira, hanesan ai-han, kuidadu saúde, edukasaun, bee moos, no servisu ne'ebé dignu. Ida-ne'e kria kanek kle'an iha ita-nia sosiedade. Lakuna entre sira ne'ebé ukun no povu sira. Amós sei bolu atensaun ba ida-ne'e. Komplasénsia katak halo satisfeitu an, indiferensa ba ita-nia povu rasik ninia destruisaun. Entaun saida mak povu ninia destruisaun iha ita ninia kontestu? Destruisaun iha ita ninia kontestu mak pobreza ne'ebé afeta família barak. Labarik sira ne'ebé husik eskola tanba difikuldade finanseiru. Foin-sa'e sira ne'ebé halo migrasaun ba rai seluk tanba iha ita-nia rain susar atu bele hetan servisu. Komunidade sira ne'ebé marjinalizadu nafatin, enkuantu ema uitoan de'it mak sai prósperu, sai riku, ema barak kiak hela. Agrikultór sira ne'ebé servisu maka'as, maibé haree rekompensa uitoan de'it. Ka sasán agrikultura nian nia folin ladún di'ak. Ida-ne'e faz parte husi destruisaun ita-nia povu nian. No maski nune'e, dala balun ita-nia líder sira parese preokupa liu ho sira-nia priviléjiu rasik, sira-nia pozisaun rasik, sira-nia pensaun rasik, duké atu rezolve nesesidade urjente sira. Ida-ne'e mak indiferensa ne'ebé Amós, ou profeta Amós denunsia. Profeta Amós hatete mai ita katak indiferensa sei halo ita monu. Sira ne'ebé maka iha priviléjiu dahuluk, sei sai ema dahuluk ne'ebé mak sei hasoru kastigu. Ba ita, ida-ne'e alerta ne'ebé klaru. Se líder sira kontinua ignora povu ninia terus, nasaun rasik risku ba instabilidade. Indiferensa hafraku demokrasia. Indiferensa estraga konfiansa sosiál. Bainhira líder sira falla atu serví, ema lakon konfiansa ba governu, no divizaun boot sei mosu. Nu'udar sarani, ita labele nonook hasoru buat ne'e. Maromak nia liafuan ezije atu ita ko'alia profetikamente, hanesan profeta Amós, hodi fó hanoin ba líder sira kona-ba sira-nia responsabilidade. Podér la'ós atu halo riku an, maibé atu serví povu sira. Alternativa ba indiferénsia ka lakohi fó atensaun ba maluk seluk nia nesesidade, maka atu iha lideransa ne'ebé nakonu ho kompaixaun. Líder loloos la'ós sira ne'ebé deskansa di'ak enkuantu povu terus, maibé sira ne'ebé prontu atu sakrifika konfortu pesoál ba komunidade ninia di'ak. Iha istória Timor-Leste nian, ita koñese ona líder sira hanesan ne'e. Sira ne'ebé sakrifika an durante tempu rezisténsia ba ita-nia nasaun nia liberdade. Sira la luta ba pensaun ba moris tomak. Sira luta ba povu nia dignidade. Ita presiza líder sira ne'ebé laran susar tanba povu ninia destruisaun. Líder sira ne'ebé sira-nia fuan terus tanba agrikultór sira-nia luta, peskadór sira-nia terus, no foin-sa'e sira ne'ebé la iha servisu ninia halerik. Líder sira ne'ebé bele sente feto-faluk sira-nia laran susar, no labarik sira-nia difikuldade, no ne'ebé foti asaun la'ós atu prezerva sira-ninia priviléjiu rasik, maibé atu hadi'a povu nia moris. Maibé profeta Amós nia mensajen la'ós de'it ba polítiku sira. Profeta Amós nia mensajen mós ba ita, sidadaun sira. Ita mós bele sai indiferente. Ita bele lamenta kona-ba líder sira, maibé nafatin pasivu. Hein atu iha mudansa, maibé ita na'in rasik, ita la halo kompromisu ba mudansa. Ita bele hili buat ne'ebé halo ita sente konfortavel, hodi haree de'it ba ita-nia família ninia nesesidade sira, enkuantu ignora ita-nia viziñu sira ninia terus no susar. Tan profeta Amós bolu ita atu ita mós fó atensaun ba ita-nia maluk sira iha sosiedade ne'ebé presiza tebes ita-nia tulun. Liuliu ba sira ne'ebé kiak, sira ne'ebé terus, sira ne'ebé marjinalizadu. Nu'udar sidadaun sira ne'ebé fiar-na'in, ka sidadaun sarani sira, ita hetan xamada atu hakotu indiferénsia ida-ne'e. Katak ita hakotu buat ida ne'ebé halo ita lakohi atu preokupa ho ema seluk nia terus no ninia sofrimentu. Ne'e signifika katak ita iha aten-brani atu ko'alia kona-ba justisa. Hili líder sira ne'ebé fó prioridade ba bem komún. No husu sira atu responsabiliza ba konfiansa ne'ebé sira simu. Ida-ne'e mós signifika prátika solidariedade iha moris loroloron nian. Fahe ho sira ne'ebé presiza, apoia komunidade lokál sira, no reziste tentasaun atu hakmesak an iha zona konfortu nian. Sai husi ita-nia fatin, bá hasoru karik ita-nia maluk sira ne'ebé presiza ita-nia tulun. Entaun, la iha ema ida ne'ebé riku liu ne'ebé labele simu buat ida, no la iha ema ida ne'ebé kiak liu ne'ebé labele fó buat ida. Ita hotu iha buat balun atu oferese, no ita hotu iha buat balun atu bele simu. Entaun iha Evanjellu, Jesus hatudu mai ita saida mak lideransa loloos. Entaun ida ne'ebé tuir loloos, nu'udar sarani, ida ne'ebé tuir loloos sai ita-nia modelu lideransa nian mak figura Jesus Kristu nian. Nia la deskansa iha toba fatin ne'ebé di'ak, maibé saran ninia moris iha ai-krús. Nia la halo festa enkuantu ema seluk hamlaha, maibé nia fó ninia isin rasik nu'udar ai-han ba mundu. Nia la hela iha indiferénsia ninia laran ba ninia povu ninia destruisaun, maibé tama iha sira-nia terus, kura sira-nia moras, perdua sira-nia sala, no fó ba sira prémiu lalehan nian, ka fó ba sira salvasaun. Se ita-nia lideransa sira iha Timor-Leste hakarak serví ho laran-metin, sira tenke hateke ba Kristu. No se ita nu'udar sidadaun hakarak moris ho laran-metin, ita mós tenke banati tuir Kristu ninia kompaixaun. Maluk doben sira, Amós nia liafuan sira ne'e presiza tebes iha ita-nia rai ohin loron. Susar ba sira ne'ebé hakmatek iha Siaun, ne'ebé la triste tanba povu ninia destruisaun. Ita labele harii nasaun ida ne'ebé justu, se líder sira foku de'it hodi buka benefísiu ba sira-nia an, enkuantu povu sei iha kiak nia laran. Ita labele husik indiferénsia halo ita-nia fuan sai toos enkuantu família barak mak terus. Leitura ida-ne'e bolu ita atu hadeer, haree terus ne'ebé hale'u ita, no atua ho justisa no mizerikórdia. Mai ita reza ba ita-nia líder sira, atu sira bele reziste indiferénsia no hili serví povu sira duké priviléjiu. Mai ita reza ba ita-nia an rasik, atu ita labele sai indiferente, maibé sidadaun sira ne'ebé envolve ativu tau matan ba ema hotu nia di'ak. No mai ita husu ba Kristu bibi-atan loos atu orienta ita-nia nasaun ba justisa, dame no solidariedade. I obrigadu wa'in ba imi hotu, loron di'ak ba imi hotu. Na'i Maromak haraik bensaun ba imi.